Lagat finn fini koumans fer bann depans ki pa ti bizin fer. Tou Morisien, tou Morisien, san exsepsion, pe dir ki se enn gaspiyaz de larzan piblik pou fer enn eleksion parsiel, kan zis apre parlman pou disoud. Nou pa mem sir si kandida la pou resi, si li eli, seki eli, pou rant dan parlman. Mo fer ou rapel kan Arvin Boolell ti eli, dan nimero 18, konbien letan zot inn fer li atann pou li rant dan parlman? Se ki pou dir. E se enn gaspiyaz de larzan. Parti, lideal parti e le sinbol di parti. Etan done ki mo ena diferan direkter di Grand Parc Annie Roche, toultan mo res la, li enn loner pou mwa pou defann le Parti Travayis sur le terrain. E mo bien, bien konfian. E sa soz ki mo pe gagne atraver sirkonskripsion e atraver Lil Moris, sa soutien ki pe gagne, li net e kler, se pa enn soutien pou mwa, se enn soutien pou le Parti Travayis. E nou tou kone ki Parti Travayis reprezante. Li bien tris pou mo dir zot, mo pa pe fer politik bann lepases kouma bann la pe fer. Enn verite, dernie 5 an, kan zot get bien zot bilan, konpar sa avek nou bilan. Ki li o nivo linfrastriktir, ki o Grand Airport.